Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak kik leuleu ngei le maw. Ina FB lama te theih dik themcik khat gen pak ni na. FB lama i video koihte pen minute 5 kim khawng kikoih pian den ai ve maw. Tua a val a video pen om lai gentehna in a om lai hanga tuate a kitum tan aih cianga a dang om nawn lo. Tua pen comment pana pawlkhat ten vang lak tak ei, laklawh tak ei mata, a bang dia veka koih gai lo ong ci zong ong om ina, nong etsak nop manun zong nakpi takin ka lungdam maw. Tua dan ong cite tungah zong nakpi takin lungdam hi. Ina lungdam kawmkalah themcik khat kong gen nop ina, tua video na etna a tungah lai a kisim thei lo YouTube link na na om ding ai ve. Tua link pen na na mek suk keuh leu cina, tua video pen a tawp dongin a ki-en thei maw, tua YouTube ah. I gen nopna ah, FB panin ah i minute 30, minute 40 bang i koih zonga bangci dia, a tawp dong ki-en taktak lo. Tua i cianga YouTube lamate thupitna leuleu pen amau a tawp dong na na en ngiatngiat uh. Tua i cianga FB pana pen mi 10,000 in i en phial zonga minute 5 val a en tam vet lo aih cianga, tua hanga i laitenna, i sumbei tawh, i buaipih tha tawh kikaih lo lua aih cia maw. Tua hangin ah minute 5 ciang khawng bek a koih hi hang cih tua khat hong gen nuam pak hi ngei. Zo khuathak hi. Hi lam pen Khuamawi. Hi lam Zo khuathak. Teng kipai suk dih hi na. Wa Kawlgam lam maw, amau teng. Ta gei ah dal phot e. Ei ha, hei ha, ngak hi det kul vak e. Teng pen mawtaw lampi ta maw. World Bank Road a cihna uh hi. World Bank Road, World Bank Road. World Bank Road, World Bank Road. Hei, gate hawn hi kan nghak a nih hi.